Weh, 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 babon weh. Weh. Weh, babon weh. Awas. Bukan main. Gede bener. Itu ngerasain. Oh, gede lagi noh. Ya, elah. Makan. Jarang-jarang nyengget sini mah makan. Pemelintir. Gede nah. Dia mah jongnya ketawa, dapatnya ketawa dia mah ini. Gede. Orang jelek nih. Bagong ketawa, dapat ketawa. Orang kagak ada sedihnya pisan. Ya. Merah banget ya. Ikan dipanggang. Merah banget ya. Cakep, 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 cakep. Ah, wih, ini babon asli nih. Wih. Hati-hati, hati-hati. Jangan sampai mocel. Wus, wut, wut. Wah, gede banget noh. Awas, awas, jangan sampai mocel, jangan sampai mocel, Peru. Dia gurih benar. Babon mulu. Cuci, cuci. Cuci, iya cuci dulu bener biar glowing. Babon, babon, babon. Ya teman-teman, jangan lupa pesan saya, dimanapun kita mancing dan segacor apapun kita mancing, jangan lupa pulang.